nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, mying ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga law. Dai ni August shata 22 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata, sangan ta 12 rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung shiga hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni chyi na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 22, kaji 34 kaw na 40 hta na rai nga ai. Sara e, dai hkang da ai tara hta na, ahkyak htum tara gaw gara mahtang rai ta, ngu wu ai. Yesu shi hpe, Na Madu Karai Kasang hpe, na a masin salum mahkra, na a myit masin wenyi mahkra, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na lit dai. Dai gaw, ahkyak dik htum ai tara hte tara masat langai mi mung rai nga ai. De hpang na tara mung dai hte bung nga ai. Na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren nang tsawra lu na ndai, nga ai. Ndai hkang da ai tara lahkawng hta, hkang da ai tara yawng hte myihtoi ni a matsun ni yawng gunhpawn da ai rai nga ai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jaw chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, ahkyak dik ai tara lam hpe na chye lu ga ai. Nawku Hpung a makam masham lam hta tsun da ai. Nu Maria lamu mungdan de woi shalun la ai poi hte lamu hkawhkam jan tai ai lam ni hpe Rosary a mungsung ga sung ni hta mu lu ga ai. Ndai poi lahkawng hpe Nawku Hpung a nawku daw jau ai hkrang hta matut manoi poi hpe galaw nga ai re. Nu Maria mung, si chye ai, hten za mat chye ai hkumhkrang lu ai rai tim, Karai Kasang gaw shi a Kasha Yesu Hkristu a kanu re ai majaw, hten za mat na ahkang n jaw nga ai. Shing rai, Yesu gaw shi a hkye hkrang la ai magam hta, Nu Maria gaw kamsham ai hte ngang ngang tsap nga ai majaw, shi hpe sumsing lamu a hkawhkam jan ngu shagrau sha-a na shara jaw ai hpe hkam la ai. Rai tim, Nawku Hpung a daw jau ladat hta, Nu Maria hpe shagrau sha-a kamhpa ai lam gaw, Nu Maria hpe nawku daw jau ai lam n re hpe, ja ja chye shangun mayu ai. Dai majaw, Nu Maria a htinglu htinglai kyu hpyi ya ai a marang e, anhte gaw Nu Maria hte rau nga nga ai re. Grau nna, Rosary hti akyu hpyi ai shaloi, shi hte arau nga nga ga ai. Dai majaw, Nu Maria gaw anhte hpe Madu Yesu kaw du hkra lam woi ya ai hte, Nu Maria hpe kamhpa let, Karai Kasang kaw kyu hpyi ai hte, Karai Kasang hpe grau tsawra wa ai zawn, tinang a manang ni hpe mung grau grau tsawra wa lu ai re. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkap madat la nga ga. Nsin dat dik ai aten hta pyi, tsawra myit hte mara raw ya na matu galoi mung lam mahkrun nga ai, nga nna Wa Sara Byin tsun dat ai shiga, Wa Sara Byin Liyu 14 gaw shi a bat 9 na, General Audience hta e, Yesu a tsawra myit gaw ap kau hkrum tim n hkru n kaja ai Satan hpe hpang jahtum ga tsun na ahkang n jaw ai, yawng mayawng hpe n mai hkye la ai zawn rai nga ai aten hta pyi, matut nna tsawra na matu, lam galoi mung nga ai, ngu ai tsun dan nga ai. Anhte n chye na ai zawn ngu hkam sha ai ten hta, kabai kau hkrum ai zawn hkam sha ai ten ni hta, mara raw ya lu na, chyeju hpe dai ni hpyi ga. Ndai hpaji jaw ga hpe Wa Sara Byin Liyu 14 gaw bat 3 ya jahpawt, bat 4 hta kalang galaw ai General Audience hta tsun ai rai nga ai. Dai gaw Castel Gandolfo kaw na bat 2 ya shana pru wa ai hpang, Vatican hta shawng ningnan lang shawa hpawng galaw ai lamang rai nga ai. Bai nna, Wa Sarabyin tsun ai mungga hta, Madu Yesu a mara raw dat ya ai tsawra myit, Madu Yesu gaw galoi mung asum n jaw ai, mara raw dat ya ai lam gaw myit mada lam hpe madun dan ya ai, galoi mung matut nna tsawra na lam mahkrun nga ai, agung alau lam hpe Madu Yesu hte rau jawm ninghkap kau ga, nyet kau ai lam shagu gaw hkye hkrang la hkrum na ahkaw ahkang hpe jaw ya ai hpe Madu tsun shadum dan nga ai, nga nna Wa Sarabyin akyu hpyi sa ai shawa masha ni hpe e tsun ai lam hpe e Vatican shiga dap hku nna chye lu ai. Kaja ai lam hpe galaw ai lam hta e, atsam marai ningja rawng na matu Wa Sarabyin hku nna saw shaga dat ai shiga, ndai bat hta e Wa Sarabyin Leo 14 gaw Castel Gandolfo hta du taw nga ai hpat shagu na, laban shani shagu hpung masha ni hte hkrum tsap ai hte, shani hka-ang akyu hpyi ai lam, galaw ai lam n galaw shi ai laman, hpung masha ni hte ga shaga ai lam hta e, masu magaw ai lam ni hte sha hpring chyat taw nga ai ndai mungkan hta e, kaja ai lam hpe tsun shaga galaw ai lam gaw manu dan nga ai. Pawt singdawng ai hte bai n ginhtang ai sha, share shagan ni zawn sha, kaning re ai mayak mahkak lam ni hpe mi rai timung, tengman ai lam hta e nga taw nga ai tsawra shawang myit hpe e sadi dung na matu, Madu Yesu anhte hpe shadum da nga ai hpe myit dum ra nga ga ai. Akyu hpyi bu hkawm masha, 2500 rawm, sa du hpawng chyawm taw nga ai Castel Gandolfo na manap misa hkungga galaw ngut ai hpang, hpung masha ni hte hkrum tsup ai lam hta, Madu Yesu a sasana gaw nampan hte galaw da ai lam n rai nga ai. Mungkan hpe e maga mi hku nna galaw ai kumla hpe e galaw taw nga ai majaw, Madu Yesu a hpang hkan na matu shaga la hkrum ai ni shanhte gaw zingri zingrat ai lam hpe hkrum sha ra nga ga ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw tinang a asak hpe rang nna galaw da ai Madu Karai Kasang a shiga nsen rai nga ai, tara rap ra ai lam hte tsawra shawang myit gaw, ninghkap ai lam ni, hpang jahtum shiga ga hpe la sa ai wa hpe e rim rai rip nna, wudang ntsa hta e jen noi sat kau hkrum ai lam rai nga ai. Ndai Madu Yesu la sa ai tsawra shawang myit hte tara rap ra ai lam, katsi pyaw ai shinggyim uhpung uhpawng hpe gawgap nna nga na matu shakut shaja nga ai, kamsham ai shawng ningnan na Hkristan ni gaw Madu Yesu zawn hta zingri zingrat sat kau hkrum lai wa sai rai nga ai. Dai ni na prat mungkan ningmu ni hpe e hkrum katut wa ai lam hta e asum n mai jaw ai. Anhte gaw zingri zingrat jam jau hkrum taw nga ai rai timung, kaja ai lam ni hpe galaw ai lam gaw n mai shawm kau nga ga ai. Ndai gaw Madu Yesu anhte hpe shaga ai lam rai nga ai. Pawt singdawng ai lam hte n ginhtang ga, kaning re ai mayak mahkak lam ni hpe hkrum wa ai rai timung, tengman ai lam hta nga taw nga ai tsawra shawang myit hta e anhte gaw sadi dung ra nga ga ai. Ndai tengman ai lam hta sadi dung ai lam gaw, san pra ai masha ni a kamsham ai lam ni a matu, sai daw hkrum ai lam ni gaw sakse lam rai nga ai. Anhte gaw kaning re ai masa lam hta rai timung, shanhte kaw nna katsi kaja ni hpe la ra nga ga ai. Ga shadawn hku nna, anhte a kashu kasha ni kaja ai ladat masing ni hte kaja ai hpaji lam ni lu na matu, lu shangun mayu ai rai yang, anhte kanu kawa ni hku nna gaw, shi hte htap htup manu ai, kaja ai sak jaw ap nawng ai lam ni hpe gaw galaw ra nga ga ai. Ndai lam ni hpe ma ni gaw mayak mahkak hpe mu nna, n hkap la lu ai zawn rai wa ai ten hta e, anhte kanu kawa ni gaw kashu kasha ni hpe e tsun sharin shaga ra nga ga ai. Sara langai gaw shi a jawng ma ni hpe e kabu gara shiga hte maren, tsun shadum sharin shaga galaw sa ai lam lit nga ai zawn, galoi mung n hkring n sa galaw mayu ai myit masa nga ai. Shing n rai, hpaji ninghkring langai ngai, hpung magam gun ai langai ngai, mung masa la langai ngai, shing n rai, ndai sasana hpe galaw taw na matu, ra sharawng nga ai ni hpe e, masa lam kaja de e, rawt jat galu kaba wa lu na matu, ra taw nga ai lam rai nga ai. Tu sa nga ai akyu hpyi bu hkawm masha ni hpe, Madu Yesu hpe e gwi gwi hte sakse hkam ga, Madu Karai Kasang a ntsa e anhte sadi dung ga, hpang jahtum hku nna Wa Sara Byin Leo 14 tsun shadum n-gun jaw ai lam Vatican shiga dap hku nna chye lu ai. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, buga ndaw lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Nmawk Jawng Ginwang, Goi Kahtawng, Zaibru Yang kaw nga nna, ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, hkam la lu sai chyeju mahkra a matu, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe i chyeju dum ai, bai na, RVA nsen shapoi lamang hpe n hprai ai sha shapoi ya nga ai RVA magam gun ni yawng hpe mung, shawng nnan chyeju dum dat lu nngai. Bai, ngai san da ai san tai lamang hpe mung, myit galu kaba ai hte htai ya sai, Aw Jau Joseph Doctor Kaw Lu Yawng wa hpe mung, grai chyeju dum ai hte, grai chyeju kaba ai lam shana dat lu ai hte, grau na mung, RVA magam lam hta mung, nawku hpung lam hta mung, myit n daw ai sha ap nawng gun hpai shakut lu u ga hte, Wa Jau ngwi pyaw hkam ja nga u ga hte, RVA magam gun ni yawng a ntsa hta mung, Wa Karai Kasang kaw na laklai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi krum ya dat lu nngai. Mai Ja Yang Jawng Ginwang hta shin lu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Sata lahkawng hta kalang galaw ai Mai Ja Yang Jawng Ginwang kanu numhpung ni a myit sumru akyu hpyi hpawng hta shanglawm lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ndai zawn, woi awn galaw ya ai Mai Ja Yang Jawng Ginwang kata na mu-gun ni hpe mung chyeju dum nga ga ai. Ngai gaw, Wa Jau John Bosco Mungsawng a mungga ni na la nna, tinang a gun hku kata sharai la ra ai lam law law hte, ma ni hpe gara hku sharin shalat la na lam hpe i chye la lu sai. Kanu num, manaw manang ni mung ngai zawn sha hkam la lu na re ai ngu kam ai. Misa hkungga nawng ya ai Wa Jau Lawrence Lanu mung, anhte dinghku kata bungli gade kyin timung, Karai Kasang hpe aten n lu jaw hkra gaw n kyin ga, garai n lawm yang hpa mung awng dang na n re ai lam, mungga hpe e hkawm tsun ya sai Wa Jau yan hpe grai chyeju dum ai hte, Karai Wa grau nna Wa Jau yan hpe jai lang u ga, akyu hpyi ya nga ai lam, bai Mai Ja Yang Jawng Ginwang mung grau nna rawt jat galu kaba wa u ga, ngu na akyu hpyi ya dat lu nngai. Laiza Jawng Ginwang, Jeyang IDP camp kaw shin lu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, July shata praw 5 ya shani Laiza Jawng Ginwang kanu numhpung ni a myit sumru akyu hpyi hpawng hta, nu num ni marai 68 lu shanglawm sai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Sut mu awng lawk jahku hta chyeju madu ginwang up Wa Jau hte mama kaba hpe mung chyeju grai dum sai. Rosary hti Chyum laika garan kachyan sam pra ai Monica yan nu ni a lam, mara raw la let e, misa hkungga hpe mung lu shanglawm la lu sai. Nu num ni grau nna shakut sa wa ga, n-gun jaw dat lu nngai. Bai Mai Ja Yang Jawng Ginwang hta shin lu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ngai ka bang dat ai laika ga si ga ngau ni, n chye n kaw, n htuk n manu timung, grai htuk manu dik hkra, sharai ya let e shapoi ya ai majaw, RVA magam gun Wa Jau mama sara sara num ni yawng hpe grai chyeju dum nngai. Yawng a ntsa Karai Wa myit masin hkumhkrang hkam ja simsa ai chyeju ni shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga na shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, RVA shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shada agyung shingwi shapyaw da ai makam dinghku ngu ai shingwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Shwe Set hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, hkam la lu ai chyeju ni Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Ya ten hta hpyen majan a majaw Loi Je kaw hpyen koi yen nga ai Hpu Mungting La hte ning kaba Dashi Hkawn Tawng, Kanam Ahkawn yan nu wa ni ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Zabung mare kaw nga lai wa nna ya, Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Bawk Htoi gaw ya ten hta Bum Ga Kahtawng mare hkan shanu nga let, yi sun hkauna galaw sha nga ai ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw hkum sa ai magam bungli ni hpe angwi apyaw hte sha galaw hkum sa lu mu ga matu, laksan akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Muse Jau Aseng, Nam Um Sut Ngai lawk hta shanu nga ai Monica Zinghkang Roi Ja gaw, ya ten hta nu ya wa hpe yu gawn lajang nga ai hpugun hte aning jangmaw hkawn nan nta masha ni yawng hkam kaja nga mu ga, ning hte ahpu galaw hkawm sa ai myit mang ai lam ni shagu hta mung masan sa nga u ga, anhte kaning kajan ni hpe galoi mung chye tsawra woi zunlum chye ai, myit kup ai kaning hte hpu ba ni hpe chyeju dum let, grau nna dinghku lam hta ra mara mahkra hpe mung hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Namlim pa jau aseng munglu sha ninghtawn baga rai mare kaw nga lai wa nna, ya Pangwa ginra Batai Hau kaw du taw nga ai. Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, ya ten yu ngwi shingni lam hta e tsap nga ai yu ngwi ninghkring kaba John Gareng Laseng, Lala, yu ngwi ninghkring Francis Maran Seng Naw, yu ngwi ninghkring John Sara Nye Seng Tu, yu ngwi shi Kumhtung Seng Ra, yu ngwi ninghkring Lahkri Htu Shan ni yawng ba hkoi hkap madat lu mu ga, hpyi shawn dat ai. Matut nna, yu ngwi shingni lam hta e grau masan sa ai hku, ngwipyaw hkam kaja let hkawm sa lu mu ga, kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jau aseng San Luka shara ninghtawn bum sip pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ya ten shawng lam myu tsaw ni yawng hte gaw madi manyap marang prang e rai nga na re, shawng lam hta shakut nga ai myu tsaw share ni yawng ngwipyaw hkam kaja mu ga, matut na mung shakut hkawm sa nga lu mu ga, kyu hpyi ya let, RVA magam gun ni yawng mung hkam kaja ai hte galaw gunhpai shakut shaja lu mu ga, laksan myit dum kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madalena Lasang Hkawn Ra, Monica Zinghang Roi Ja ni, laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Makam Dinghku ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Makam ninghkring myit. E, Hkau Kun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9450547 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu ai hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.